Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyam yaki pagadatan, sagyang ka iya bulan na Ramadan, na umani isar katano na kabayaian maparulin yan nagyang kuto malaabalas apuun si ikwallahu subhanahu wa ta'ala. Ado nagalabak ini pamang doon nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atitu din ako malabudi. Nagumiyaka buba oras agyang kuto kausar tanurot. Di paraot sa isa ka minutos na miya lalaabalas akakuwang ka. Gina ng mga pagariya, suki po mga ninakasarila si ikwallahu subhanahu wa ta'ala. Rilaan yan sulang-ulangwan o mga mu'min na mga datu, nagusto mga mu'min na mga bay. Ayakaturo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man istaghfara lil mu'minina wal mu'minat, kataballahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin hasana. Sa tawati gunabitan wa Muhammad, ay pamanganin yan sarila sulang-ulangwan umyarati ang mga datu, nagusto umyarati ang mga bai. Na isurat, abagi anagyang kutwatawa umani satiman na mu'min na mga datu, nagumu'min na mga bai satiman na mapya. Mga pagariya, segundo pag-usar tanos iku mga oras tano, na keparulitan wagyang kutu malaabalas apu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Piray kadakal ang mga tao amyarat ya si iku Allah. Ipuna ka din si iku Adam na taman sa agyang kuto mulim po sana pagadun wallahu subhanahu wa ta'ala mga mu'min. Na aya ukit yan ng mga pagariya na ipumang ni tanusiran sa ayab teruntano na Allahumma gufir li jami'il mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum al amwat. Ya Allah, rilain ka sulang-ulangwan o mga mu'min na mga datu, na gusto mga mu'min na mga bai, malagi sumya wafat kiran, na gusto bibiyag kirampan, balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya, beti an tanwaya, nagu ipengenitano siran si iku Allah, kamiyak kalabul-lebud, mababa oras, ugaid na subalas na mala. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.